SuperHealthyThai.com presents. Welcome to the fourth bonus workshop lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson, you will continue learning about classifiers that are classified based on their shape or figure. Some nouns that describe things that have flat or thin shapes use the word pen, as their classifier. For example, classifier for papers, pen, pen, classifier for boards, pen, pen, classifier for tiles, pen, pen, classifier for sliced breads, pen, pen, classifier for thin mattresses, pen, pen, classifier for calendars, pen, pen, classifier for labels, pen, pen, classifier for splats, pen, pen, Some nouns that describe things that are weaved or become flat or thin shapes use the word ผืน as their classifier. For example, classifier for fabrics, ผืน ผืน classifier for mats, ผืน ผืน classifier for carpets, ผืน ผืน classifier for flags, ผืน ผืน classifier for sarongs, ผืน ผืน classifier for nets, ผืน ผืน classifier for leathers or animal skin, ผืน ผืน Some nouns that describe things that have flat or thin shapes use the word บาน as their classifier. For example, classifier for sheet glasses, บาน บาน classifier for mirrors, บาน บาน classifier for doors, บาน บาน classifier for windows, บาน บาน Some nouns that describe things that have bar shapes use the word แท่ง as their classifier. For example, classifier for pencils or pastels or crayons, แท่ง แท่ง classifier for iron, แท่ง แท่ง classifier for gold bullions, แท่ง แท่ง Some nouns that describe things that have small or almost round shapes use the word ก้อน as their classifier. For example, classifier for ice cubes, ก้อน ก้อน classifier for soaps, ก้อน ก้อน classifier for bricks, ก้อน ก้อน
Classifier for stones. ก้อน ก้อน Classifier for beef. ก้อน ก้อน Classifier for rubbers. ก้อน ก้อน Classifier for charcoal. ก้อน ก้อน Classifier for pebbles. ก้อน ก้อน And another classifier for pebbles. ก้อน ก้อน Classifier for clouds. ก้อน ก้อน Some nouns that describe things that have long stick shapes use the word คัน as their classifier. For example, classifier for umbrellas. คัน คัน Classifier for bows or arrows. คัน คัน Classifier for spoons. คัน คัน Classifier for forks. คัน คัน Classifier for fishhooks. คัน คัน Classifier for a plow. คัน คัน Classifier for balances. คัน คัน Classifier for violins. คัน คัน Classifier for cars. คัน คัน Some nouns that describe things that have big trunk shapes like trees use the word ต้น as their classifier. For example, classifier for trees. ต้น ต้น Classifier for columns. ต้น ต้น Classifier for logs. ต้น ต้น Classifier for antennas. ต้น ต้น Some nouns that describe things that have big round and long shapes use the word ล as their classifier. For example, classifier for boats or ships. ำ ลำ ล Classifier for rockets. ำ ลำ ลำ Classifier for planes. ลำ ลำ Classifier for sugar cans. ลำ ลำ Classifier for bamboos. ลำ ลำ Some nouns that describe things that are used as electrical appliances use the word เครื่อง as their classifier. For example, classifier for electrical appliance. เครื่อง เครื่อง Classifier for machines. เครื่อง เครื่อง Some nouns that describe things that have cylinder shapes use the word กระบอก as their classifier. For example, classifier for flashlights. กระบอก กระบอก Classifier for guns.
กระบอก กระบอก Some nouns that describe things that have line shapes use the word เส้น as their classifier. For example, classifier for body hair, เส้น เส้น classifier for hair, เส้น เส้น classifier for ropes, เส้น เส้น classifier for wires, เส้น เส้น classifier for threads, เส้น เส้น classifier for necklaces, เส้น เส้น classifier for car tires, เส้น เส้น classifier for rubber bands, เส้น เส้น classifier for dotted lines, เส้น เส้น classifier for zippers, เส้น เส้น classifier for chains, เส้น เส้น classifier for neckties, เส้น เส้น Some nouns that describe things that have long line shapes เส้น can be used either with a word or the word สาย as their classifiers. For example, classifier for streets or roads, เส้น สาย classifier for ways or paths, เส้น สาย classifier for rivers, เส้น สาย classifier for canals, เส้น สาย classifier for belts, เส้น สาย Some nouns that describe things that have mouth shapes use the word ปาก as their classifier. For example, classifier for witnesses, ปาก ปาก classifier for fishnets, ปาก ปาก classifier for cradles, ปาก ปาก Some nouns that describe things that have small line or bar shapes use the word ซี่ as their classifier. For example, classifier for teeth, ซี่ ซี่ classifier for bars or iron bars, ซี่ ซี่ classifier for ribs, ซี่ ซี่ Some nouns that describe things that have small grain shapes use the word เม็ด as their classifier. For example, classifier for pills, เม็ด เม็ด classifier for buttons, เม็ด เม็ด classifier for rice, เม็ด เม็ด classifier for peas, เม็ด เม็ด
Classifier for pimples. เม็ด เม็ด Classifier for moles. เม็ด เม็ด Classifier for pearls. เม็ด เม็ด Classifier for chili. เม็ด เม็ด Classifier for peppercorns. เม็ด เม็ด Classifier for diamonds. เม็ด เม็ด Classifier for gemstones. เม็ด เม็ด Classifier for candies. เม็ด เม็ด Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.